To khe chung lama hing tong ou. Jang muiya rao loupai thanng ha, jang khe louh ha. Wamli le ai saiseng ha to le, chung khe tini yo khe warthoi khuh ni hing ye phailai mi. To khe chung muiya khuhnai blung wo souhphai ha, bo khe chung muiya khuhnai blung se. Bo sahka wo chung khuhnai. Betha blung to se boro wo, muiya pho no kto kto khe bangkha ou. Sikhe ang khuhmo taoh nrao nai tolai di. Blung bsing wo ha tong ou. Muiya chung khuhlai nai, naituh ye. Blung pho no betha ktoma se ro khe. Ro só no chung muiya khuh khuh ye chá ou. Betha kto kto se, phone no le joto kto khe no nuh ya tong ou, bo ho muiya se. Jang sahka ro ho muiya baoh se chung par khuhsa thanng nai. Boro ni muiya khe rui rui khe betha thao ou. Bo khe nai di, bo khe ang phai rung ma se, bo khe aini manoi, taoh ang bo. Pa phai tui jang nai bo. Aini telanga pho phung thanng ha. Abo, maro bangsi no. Aha. Tongmo se. Betha, tongmo se. khuh pa ha, aini tui khangra pung thanng ba ye pau ong thanng ha bo aini khangra. Ai manoi le pungmo jolai tham seng ha. Bo i, nrao le himbe tha muiya kto kto se bjang khe. Bo je chaohmo dei khe ang stao tinang nai. Nai di. Tao khe chung thanngnaiha, boho ye nouh wo, jang rao ho muiya le gbangma kho. Bo khe ang muiya khouhmo zaga se bo khe. Ajang khe ang time bo berai bi paimo rao. Boro khe betha blong to se, muiya, warthoi, wamdi rao pho betha maithao ou. Boro khe je khumchunai le boro phai khouhmai ou. Para bai jobroi pho no chal ya.